Цӕгат Ирыстоны каскадерты скъола куы фӕзына, уӕд фӕсивӕд фылдӕр ӕргом здахдзысты ахӕм куыст кӕнынмӕ. Уый тыххӕй дзуры зындгонд каскадер не мзӕххон Уртаты Эльбрус. Ныртӕккӕ йӕ къордимӕ кусы фӕсарӕнты. Уым исынц индиаг киноныв. Бӕстон куыст хъуамӕ бакӕной. Ныртӕккӕ йын йе рдӕг систой, дарддӕр та йӕ хӕццӕ кӕндзысты сӕрды Гималайты. Хъӕудзӕн егъау сценӕтӕ сисын. Уыдон баст уыдзысты тохтимӕ ӕмӕ хӕстон архайдимӕ. Ныридӕгӕн дзы кусы фӕндзай каскадеры. Уыдон сты фӕсарӕйнаг актертӕ, фӕлӕ Уртаты Эльбрусы фӕнды ахӕм куыст кӕнын Цӕгат Ирыстонӕй рацӕуӕг кусджытимӕ. Уый тыххӕй та, дам, хорз уаид, цӕмӕй Цӕгат Ирыстоны фӕзына сӕрмагонд скъола. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы фарста раздӕр дӕр уыд дзырддаг. Ахӕм хъӕппӕрис бахаста республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ дӕр. Уый йӕ фарс рахӕцыд. Хъуыдымӕ гӕсгӕ скъола байгом кӕныныл хъуамӕ бакуыстаид республикӕйы культурӕйы министрад. Уртаты Эльбрус куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы хъуыддагыл куы бакусой, уӕд уый хорзырдӕм фӕзындзӕн нӕ республикӕйыл. Скъолайы ахуырдзаутӕн ӕмӕ рауагъдонтӕн ӕнӕмӕнг куыст уыдзӕн фӕсарӕнты. Йӕхӕдӕг дӕр цӕттӕ у уымӕй баххуыс кӕнын. Мах абон аныхас кодтам Уртаты Эльбрусимӕ интернеты бастдзинады фӕрцы. Цы нын радзырдта, уымӕ ма байхъусут. Ацы кино чи у, кӕй исӕм ӕртӕккӕ, йӕ ном у Шамшира, зӕгъгӕ, ма стыр кино у. Августы стыр стыр съемкӕтӕ ма дзы уыдзӕн, мӕ мӕ та фӕстӕмӕ хонынц. Мӕ уыцы уыцы рӕстӕгмӕ хъӕуы сцӕттӕ кӕнын хъӕуы дунейы адӕм. Мӕ нӕ зӕрдӕйы фыццаджыдӕр мӕнӕ хӕдзары афтӕ куыд сахуыр кӕнӕм нӕ кӕстӕрты. Ам дӕр нӕм скъолайы дунейы студентты ахуыр кӕнӕм. О, сывӕллӕттӕй, зӕгъгӕ, конкурӕй, конкурӕй, зӕгъгӕ, гӕппытӕй, дрессурӕй, зӕгъгӕ, алцыдӕр. Ацы хабар махӕй рацыди. Мӕ нӕ фыдӕлтӕ ныууагътой нын мӕ абоны бонмӕ. Уый мӕлы уже Ирыстоны, мӕ хъуамӕ хӕрдмӕ сисӕм.